Паддзахадон драмон театры чысыл залы уагъд ӕрцыд Плиты Аланӕйы концерт. Мӕскуыйы Централон музыкалон скъолайы цыппӕрӕм къласы ахуыргӕнинаг классикон музыкӕ уарзджытӕн равдыста чысыл концерт. Курдиатджын чызг арӕхстджынӕй сыххӕст кодта ӕппӕт дунейы дӕр зындгонд композиторты фыст уацмыстӕ. Концерт ауадзыны фӕдыл хъӕппӕрис раразмӕ кодта Аланӕйы ахуыргӕнӕг Тедеты Алена. Уый фыццагдӕр фӕхатыд ӕмӕ раргом кодта чызджы курдиат. Эта идея возникла абсолютно спонтанно. Ребенок на каникулах отдыхает. Но учитывая вот предыдущие ее 3 года обучения, вот эта вот ковидная история, которая вот перекрыла дороги и конкурсам, и открытым выступлениям, она нуждается вот в сцене, в выступлениях, потому что это очень важный формат и для развития, и для становления творческой индивидуальности. И вот буквально меньше недели назад я предложила ей сделать небольшое концертное выступление, и она со свойственной ей легкостью согласилась. Ӕвзонг пианисткӕйы сыххӕстгонд уацмыстӕ зӕлыдысты зӕрдӕмӕхъаргӕ. Аланӕйыл цӕуы 10 азы, фӕлӕ йе нгуылдзтӕй роялыл куы рхӕссы, уӕд фӕбӕрӕг вӕййы стыр курдиат ӕмӕ арӕхстдзинад. Аивад адӕммӕ рахӕссыны хъуыддаджы ӕвӕццӕгӕн иуыл зындӕр у солон концерт. Музыкӕйы райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгты хсӕн алкӕмӕн йӕ бон нӕу, цӕмӕй сын уа ахӕм егъау репертуар. Аланамӕ разынд ахӕм тых ӕмӕ курдиат, цӕмӕй не мбӕстӕгты зӕрдӕтӕ барухс кӕна йӕ мырзӕлынады концертӕй. Бах, Гайден ӕмӕ ӕндӕр зындгонд композиторты уацмыстӕ куыд сыххӕст кодта, уый дзурӕг у ӕвзонг пианисткӕйы техникӕйыл, стилыл ӕмӕ сценӕйыл йӕхи сӕрибарӕй кӕй хаты, уыдӕттыл. Ахӕм аив концерт ауадзыны тыххӕй президент Гаглойты Аланы номӕй Плиты Аланайӕн арфӕ ракодта президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Цоциты Анна. Нам продемонстрировали высокий стандарт качества. Я уверенно могу сказать, что сегодняшний концерт Алана – это ярчайшее культурное событие. И сегодня мне делегировали полномочия от имени президента республики Алана Эдуардовича. Разрешите вручить вам денежную премию. Благодарность Алане Плиевой за исполнительский талант и артистизм, преданность высокому искусству, за достигнутые успехи в изучении и популяризации классической музыки и за вклад в укрепление положительного образа Республики Южная Осетия на международном уровне. Залы ӕрӕмбырд сты Аланӕйы хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕймӕгтӕ, классикон музыкӕ уарзджытӕ, йӕ раздӕры ахуыргӕнджытӕ. Изӕры кӕрон Аланӕ фортепианойыл йӕ раздӕр ахуыргӕнӕгимӕ сыххӕст кодта музыкалон уацмыс. Кокойты Анжела, Гобозты Агуындӕ, Коцты Аидӕ, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.